Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Aśka i zapraszam Was dzisiaj na chyba trochę ciekawy film. Mam nadzieję, że Was zaciekawi, bo ja zabierałam się za niego od bardzo, bardzo dawna, więc tym bardziej Was serdecznie zapraszam. Dziękuję, że jesteście, że oglądacie filmy, że tutaj odwiedzacie mnie na kanale, a wszystkim wspierającym z całego serca bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a chciałbyś być na bieżąco z filmami, z wydarzeniami, które dzieją się tutaj, serdecznie do tego zachęcam. Moi drodzy, jakiś czas temu, a dokładniej czy ogólnie rzecz biorąc, już dużo wcześniej, chyba w Poznaniu też od Kasieńki dostałam tam parę kartek, ale na zlocie w Łodzi, na skrapowym Biglu w tym roku otrzymałam taką kopertkę, którą zaraz Wam pokażę, razem z takim ateciaczkiem, więc Kasia możecie znaleźć, jeżeli zaciekawi Was to, co tu zaraz pokażę. Kasia występuje jako turkusowa. Piękna słóweczka, taka turkusowa też się tutaj znalazła i Kasieńka podarowała mi takie skarby, które tutaj znajdują się swoją drogą. Zobaczcie, też te skarby już użyte są tu na ateciaku, więc zaraz zobaczycie, co to jest. Z pewnością się już domyślacie, że są to takie ręcznie robione, czerpane papiery. Znaczy chyba ogólnie papiery czerpane są robione ręcznie, bo raczej maszynowo chyba nie da rady, choć nie wiem. Słuchajcie, przepiękności, które mam od Kasi. O, tu jeszcze, leci kawa, zobaczcie. No przeróżne są. Ja tu wykorzystam zaraz chyba dwa tylko, bo już mam przygotowane, bo się głowiłam troszkę nad tym, bo wcale nie jest tak łatwo, słuchajcie, bo ja nie chciałam zepsuć potencjału tych papierów. Chciałam, żeby były widoczne, żeby było je widać i zaraz Wam pokażę, co wymyśliłam. Jeden jest taki żółciutki, to w sumie nie wiem, z czego on jest, bo wiecie, no nie chciałabym tu popełnić gafy, próbuję dopatrzeć, co na tym jest, ale drugi mamy taki beżowiutki, tu jest chyba cebula, tak mi się wydaje, z łupinki cebuli. Przepiękne są, słuchajcie, aż żal tego używać, to jest tak niesamowicie wygląda, śliczny, różowiutki, czyli mój. Ja jeszcze pewnie kiedyś tutaj sięgnę po nie, ale dzisiaj pokażę Wam tylko takie dwie opcje, które sobie tu wymyśliłam. Chociaż ta też by była ładna do tego, co ja wymyśliłam, bo jak już pewnie widzicie, mam tutaj czerpane papiery, więc chyba ten odłożymy już. Nie wiem, z czym on jest, ale wygląda obłędnie. Tu mamy taki biały z płateczkami. Pewnie Kasia, jak będzie zerkać, to tutaj powie, jakie to jest, z czego to jest. Ten miałam taki przełamany na pół, bo chciałam kartkę robić z tego, ale potem zmieniłam zdanie, że wymyślę coś innego. Tu już mamy takie beżowości piękne, tu już chyba jest kawa też w tym, bo tu widać takie ziareneczka mielona. Pięknie to wygląda. I dwa takie cudowne, słuchajcie, w ogóle one z jednej strony mają taki bardziej kraftowy kolor, tu są takie bardziej beżowe i to są już wyembosowane papiery, które ja dzisiaj, może ten, zobaczymy, ten niech jest, użyję. Kasieńko, ja bardzo Tobie dziękuję i przepraszam Cię, że tak to długo trwało, ale u mnie to bywa tak, wiecie, że u mnie wszystko musi nabrać mocy urzędowej, wiele rzeczy się dzieje, non stop człowiek w takim biegu, non stop gdzieś tam w głowie, a może to, a znowu coś innego, a tu nowości, a tu warsztaty, a tu skrap wiosna, a tu skrap lato i tak wiecie, ciągle coś się dzieje. Ja sobie tutaj zaraz to tak, zobaczcie, żeby tutaj nic nie zniszczyć i niczego nie zmarnować. Zaraz sobie tu wyczyścimy. O. I ja sobie odkładam te dwa piękne papiery. Znaczy wszystkie są piękne, ale te będą pasować do tej mojej koncepcji, jaką tutaj miałam. Jeszcze raz Wam Kasieńkę tutaj zostawiam. Turkusowa, Kasia Zalewska. Dobra, słuchajcie, ja sięgnęłam po ten blok takich papierów przeróżnych. To jest blok papierów białych, kraftowych i czarnych. I one są tutaj w dwóch gramaturach. Ja już to kiedyś pokazywałam. To są takie bloki akszonowe. Ten grubszy biały taki troszeczkę się robi z przełamaną bielą. Ten cieńszy jest taki bieluśki. Ten jest troszeczkę taki śmietankowy, bym rzekła. No a kraftowe, słuchajcie, mają tutaj to do siebie fajnego, że są kraftowe z obydwu stron. I ja sobie już tu taki jeden arkusz, słuchajcie, zabieram.
przefantastycznie, bo on jest taki ładny dwustronnie, ponieważ wiecie, nie chciałam, no i jeszcze jest czarny jest i cieńszy też, no i grubszy, no taka 250 tu jest z pewnością. To sobie odkładam, żeby tutaj mi nie przeszkadzało. Z czego będę dzisiaj korzystać? A właściwie korzystałam, bo ja już sobie przygotowałam elementy, żeby nie zabierać Wam czasu. Korzystałam, słuchajcie, z kwiatuszków od Ewci Szczepańskiej i to są te piękne kwiaty, które uwielbiam i które też są dostępne w moim sklepiku. To jest też od Ewci stempel, który jest, zobaczcie, przez Ewę robione, takie drewniane. To dostałam od Ewci, jeszcze tam mam inne. I spójrzcie, jeszcze widać tu pociągnięcia tym takim, to się nazywa pewnie specjalnie, co w gumce się wytłacza, te takie dłutka, albo no nie wiem, jak się to nazywa specjalistycznie, wiecie, do tych stempli. Niesamowite, więc mam własnoręczne Ewunie, a tutaj już to ze współpracy właśnie z firmą Kolop, też Ewunia te stempelki wypuściła, więc są te, a to są moje stempelki. Na razie po nich nie sięgałam. Jeden uciekł, ale dobra, nie będę po niego schodzić. Słuchajcie, w głowie mam pomysł. Co z tego wyjdzie? Zobaczycie tutaj, bo jeszcze nie robiłam. Znaczy, kiedyś już taką podobną kartkę w kompozycji powstawała, ale tutaj chciałam coś innego zrobić, w innej opcji. Wyembosowałam sobie pudrem do embossingu tutaj. Korzystałam z pudru Wow, to jest kolor, jest w ogóle super fine, czyli to jest taki bardzo drobniutki puder, który pięknie nam się rozpływa i on zostawia taką ładną, delikatną powierzchnię. Nie ma takiego dużego granulatu. Jeżeli chcecie tworzyć napisy lub elementy, które mają mieć taką delikatną powłokę, która ma być jednolita, to raczej skłaniałabym się do tych właśnie super fine. To są takie super drobne, one pięknie się rozpływają, potem są też, wiecie, większej granulacji i tak dalej, i tak dalej. I ja mam tutaj ten super fine i to jest numer WC01SF z Woła. Mam tę gąbeczkę, którą sobie odtłuszczam powierzchnię, powoduje, że ona jest gładziutka i lepiej się łapie na tym tusz. Ten do embossingu, a tuszu używam tradycyjnie Versamark u mnie już od zawsze, więc to tutaj sobie stoi. Może zobaczymy, jak tam będzie, może jeszcze coś wyembosujemy sobie razem. Ten pomysł mój też obejmuje wykorzystanie wykrojników takich listeczkowych i one też wykrojone są na kalce. Zresztą wyembosowane są te wszystkie, widzicie, elementy na kaleczce. Ja tu próbowałam jeszcze użyć też tych moich akwarelek, dokładnie tej tutaj złotej, choć myślę, że ten brąz też ładnie by wyglądał, bo on by bardziej się wybijał, tym bardziej, że on jest też metaliczny, więc się pięknie błyszczy, jak wyschnie. Ten złoty mógłby mi się zlewać, aczkolwiek na takim, no zobaczymy. No a to już wiecie, bo już pokazywałam, że to tu jest po prostu brokat nad brokaty. Co jeszcze? Mam też przygotowany Deco Mix Gold. Zobaczymy, czy sobie go tam wykorzystamy. No i oczywiście mam wodę. Ja, jak pamiętacie, nie wiem, czy to z Wami robiłam, ale tutaj wykorzystałam sobie ze zużytego Colorexa, bo to jest fajny ten, wiecie, taka pipetka, która fajnie wody nabiera i fajnie nalewa do akwareli, żeby sobie rozmoczyć akwarelkę. No i mamy te 2 arkusze. Przyznam się Wam szczerze, że wymyślenie czegoś, gdzie nie zgubię tego przepięknego papieru, gdzie on będzie widoczny, gdzie nie straci się w całym takim... No bo wiecie, gdybym ja wzięła teraz, no, chciałam na czymś to trzeba jakby wyeksponować, czyli na czymś musimy to nakleić. Można by było, tak jak tam widzieliście, miałam zgiętą na pół karteczkę, też jak najbardziej można zgiąć sobie tu w środku, potem nakleić życzenia, na okładce zrobić, no, a może ten tak zrobimy, słuchajcie, zrobimy do próby. Raz kozie śmierć, najwyżej Kasia się załamie, że a jeden nakleimy sobie na papier kraftowy, dlatego ja bardzo chciałam, żeby on był taki dwustronny, no bo teraz, zobaczcie, gdyby był to ten kraft, nie mam tu akurat pod ręką teraz, a czekajcie, mam tutaj te moje zrobione bazy do zdjęć. Widzicie, on jest z jednej strony ładny taki kraft, a z drugiej jest taki szary. No i albo musiałabym to zostawić takie szare, albo okleić czymś, no ale czym okleić? Znowu tym pięknym, czerpanym papierem. Trochę szkoda na wszystkie strony pooklejać. Z jednej strony szkoda, z drugiej no ładnie by, no nie wiem. Słuchajcie, w każdym bądź razie wymyśliłam sobie, że myślę, że ten kraftowy się tutaj nam
fajnie sprawdzi. Ja sobie tylko zerknę, jak on jest wysoki, bo tu Kasia, to zobaczcie, nie dość, że to jest tak fajnie tutaj obszarpane, tak naturalnie, no to nie chciałabym stracić tego, prawda? Więc ja tu mam, to będzie taka kartka trochę w innym rozmiarze, bo ona ma tutaj 11 cm mniej więcej szerokości, to ja bym sobie tak zrobiła 11,5, a tutaj bym zrobiła, słuchajcie, na 16. No, jeszcze sobie przyłożymy. No, myślę, że 16 będzie ok. Więc musiałabym to zrobić w tę stronę, tak? Bo 16 zrobimy tak. Ok. A tutaj powiedziałam 11,5 czy 11, bo już nie pamiętam, żeby było widać od spodu trochę ten kraft, a jednak zrobiłam 11,5. Ale zawsze możemy sobie ewentualnie dociąć, jakby się ukazało, że to będzie... Czekajcie, bo to jest ta Marta. Marty nie chcę. A tu jest, dobra. Tu jest moja wiekowica ulubiona. To zrobimy sobie na 11,5 cm. On też troszeczkę inny jest tu w doznaniach, że tak powiem. Zginamy sobie. No i ja zostawię tutaj raczej bez... A może zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Ok, dobra, to sobie troszeczkę skrócimy. Może ja tam się machniałam. Zrobimy sobie krótsze, ale myślę, że na szerokość to całkiem fajnie wygląda. I tak bym to już zostawiła. Może zrobimy sobie tak 11. Tu mam i tu. Zrobimy sobie takie 4. A tu było... Ale mam taki... Czekajcie, bo tu mi tam się ciężko... Widzę, że tu jakby nierówno skleją. Też nie wiem. A tu miałam na 16. To zróbmy sobie 15 i 5,5. To takie mam wrażenie, jakby było trochę... O, dobra, te śmieciki wyrzucam. To sobie zostawiam. Mogę z tego jakiegoś tabuśka zrobić, albo po prostu tam, wiecie... jakieś tam do zrywania. A na razie zostawiam. I tutaj jeszcze sobie przyłożymy. I spójrzcie. I myślę, że bardzo fajnie to wygląda. I ona jest wtedy ładna, cała kraftowa. Jeżeli chcecie, można sobie tego papieru czerpanego dociąć i poklejać wszystkie te strony, ale ja po prostu no jakoś nie chciałam go marnować. Może Kasia powie, marnuj, marnuj, po to to jest, pewnie tak powie, ale mi jest, no na razie mi jest żal, zobaczymy co. Jeżeli się znajdzie chętny na karteczkę, to wtedy będę kombinować, będę tam oklejała, ale póki co zostawię sobie ją właśnie w taki sposób nieobrobioną. I teraz zobaczcie, jak ja sobie tu przykleję ten papier, to tu fajnie można by, nie wiem czy tego teraz nie zmaszczę, ale no taka jest moja ta myśl pierwsza, żeby, bo tu już trochę sobie wody dodamy, bo trochę się już mi to zużyła ta woda. I pędzeleczek, zobaczcie, żeby coś tam od spodu się działo, bo pamiętamy, że my potem na górze będziemy mieli fajnie też i dodane te dekomiksy, czyli wiecie, będzie się tutaj fajnie działo, tak, że tak powiem, taki będzie lekki błysk w niektórych miejscach, więc możemy akurat tutaj w tych miejscach, gdzie tak troszkę będzie tej przestrzeni widocznej, przyciągnąć sobie delikatnie takim właśnie, ok, tak. A po całości, ja gdzieś miałam nalaną wodę. Aha, tutaj, dobra. Odłożyłam sobie bardziej na bok, żeby tu. A tu spróbujemy. Nie chciałabym takiego krzykliwego błysku. A może ten. To jest taki kameleonik trochę. On jest z jednej strony taki... O, tak sobie tu puścimy, ale go tak nie rozsmarowałam dobrze. Zaraz wam pokażę na kaleczce. Chociaż na kalce nie będzie to jakiś wybitnie dobry pomysł. Tu jest rachunek. Musiałbym tu więcej wody nalać, ale o. On, no tu nie będzie widać, on się mieni na taki złoto, trochę różu gdzieś tam przebija. To jest taki kameleonowa akwarelka, ale ma w sobie złoto. I ja tylko chcę te krawędzie. Nie, że będę to, wiecie, całe smarowała, tylko same krawędzie, ponieważ ten jest takim
on tu pięknie się będzie się z nim komponować. Ale to sama taka krawędź tylko jest. O, dobra, wypłukujemy, bo raczej już nie będę z niego korzystać, tylko ze złotego. Na razie sobie odkładam. Zamknęłam. Troszeczkę sobie podsuszymy, bo nie chcemy czekać. Akwarelki, słuchajcie, mają w sobie taką delikatność i ten taki, jak to się mówi, taką wisienkę na torcie dają naszej pracy, bo pięknie ją podkręcają. O, widzicie, ładnie się wysusza. Trochę się też wygina, no wiadomo, jak to pod wpływem ciepłego powietrza, ale zaraz spróbujemy to ogarnąć. Ale dzięki temu nie będę musiała czekać. Jak potem sobie, wiecie, okleję, to już ją prostujemy. Wystarczy sobie od spodu podgrzać i to samo jest właśnie z embosowaniem elementów, że można, widzicie, już się to wyprostowała. I tu coś fajnego się tam będzie działo. I teraz tak się w sumie zastanawiam, robić to na dystansie, czy nie robić na dystansie. Szczerze przyznam, mam taki mały dylemat. Ja sobie zerknę, czy ja mam tutaj jeszcze te actionowe taśmy. Chyba tak, ok. Słyszałam, że się już trochę popsuły te actionowe taśmy. Ja spróbuję zbliżyć. Dobrze, zbliżyłam kamerkę, trochę może będzie lepiej. Oj, widać. Słyszałam, że się te actionowe taśmy popsuły, że są w innych opakowaniach. Byłam całkiem niedawno w Action, widziałam je na półce. W sumie teraz żałuję, że nie wzięłam, żeby sobie ich przetestować, bo te uwielbiałam. Znaczy może inaczej, ja i tak podklejam to... A nie, to nie jest, słuchajcie, actionowa taśma, to jest taka taśma normalna klejąca, a ja potrzebuję... One mają taki lekki dystans, te actionowe. I przyznam się Wam szczerze, że... Zresztą sami to widzicie, że ja i tak podklejam sobie klejem i tak, więc tu akurat dla mnie jakiegoś tam większego znaczenia nie ma, bo u mnie i tak są wszystkie taśmy podklejane klejem, bo wiecie, że ja nie ufam żadnej taśmie, nawet jakiejś supermarkowej, choćby mi nie wiem kto jakie złote góry obiecał, to i tak podklejam. Tu chyba wystarczy jedna, zresztą to mi się już kończy, więc na dwie mi nie wystarczy, ale podkleję sobie na środeczku. Nie chciałabym, wiecie, no i muszę... No i przechodziłam i zamiast wziąć... Ach, już wiem, dlaczego nie wzięłam. Przechodziłam zobaczyć, czy jest coś ciekawego. Oglądałyśmy z córcią tam, czy jakieś papiery fajne, nowe może są. Czasem tam trafią się takie, wiecie, jakieś ciekawe złotka. Ale w związku z tym, że nie było nic ciekawego, to nie chciało mi się stać do kasy z tą jedną taśmą. Tak, to było, już wiem. No, czyli powodem niezakupu było lenistwo. Także, ale słuchajcie, zrobię sobie taki, w ogóle od jakiegoś czasu mi już tam po głowie chodzi wizyta w Actionie, może zrobimy sobie taki filmik, ale ja też przyznam się Wam bez bicia tutaj, że tak smuteczek mnie ogarnął, bo widzę, że u nas w Rybniku na przykład coraz mniej, pamiętam Action, kiedy ruszał, to cały, ja już mówiłam gdzieś o tym, był cały ten taki regał z jednej i z drugiej strony na środku, pełen skrapowych przydasi. Słuchajcie, tego już nie ma. Teraz już tutaj tylko z przodu są jakieś tam chyba tak, nie krawieckie, takie bardziej robótkowe i takie malarskie, a ten skrap jest upchnięty tylko na jednej stronie i nie ma już takiego wyboru, jak był kiedyś. Ubolewam trochę. Znaczy wiecie, ubolewam, tak mówię teraz, a też w sumie tam ostatnio mało zakupów robiłam, no taka jest prawda. I teraz nie wiem, czy ja to nie dałam na odwrót. Słuchajcie, niż jak sobie to tu... No chyba tak, ale nic nie szkodzi. Słuchajcie, jak mamy nałożony klej, to jeszcze tę taśmę zawsze można sobie... Zobaczcie, tak wygląda ten przód. No i tutaj już bym to zostawiła, bo jest mi po prostu szkoda tego pięknego papieru. A jeszcze Kasia tak to cudownie wytłoczyła. Nie mam takiego, muszę zapytać o ten element. Ja w ogóle zapominam o tym, że kiedyś były, że dalej są płytki do wytłaczania. Już wszyscy pochłonięci tym, wiecie, elementy do wycinania teraz gotowe i zobaczcie, mamy tą piękną gałązeczkę od Ewuni
I ja już kiedyś taką kartkę podobną robiłam. Słuchajcie, to była taka szybka kartka i to chyba ze wspierającymi. Słuchajcie, w ogóle hiciorem była niesamowitym. Bardzo się Wam spodobała, a była naprawdę mega prosta. I w sumie w gruncie... Czekajcie, bo mi teraz się przestraszyłam, że... A nie, jest dobra. W gruncie rzeczy to naprawdę niewiele potrzeba, żeby jakąś fajną, prostą karteczkę zrobić. O, no i tak w sumie ja bym już tu nic nie dodawała. Jedyną rzeczą, którą tu kombinowałam, zobaczcie, jest nałożenie właśnie tego... jak to się nazywa? No, farby akwarelowej na ten, wiecie, na te kwiatuszki. A wyszło to jak wyszło. Czy jestem zadowolona? No tak w sumie średnio. Może akurat ten złoty tutaj tak nie do końca pyknął. A może bym spróbowała właśnie z takim brokatem. Zaraz sobie sprawdzimy z Wami. Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie odłożyłam teraz ten... Aha, tu jest, dobra. Bo to ja już pokazywałam, jak działa ta brokatowa akwarela. To jest taki typowy brokat, gdzie nie ma tego podbicia tej bazy kolorystycznej. Mamy tylko tak jakby, tak jakbyśmy mieli sam brokat w tej farbie. Widzicie to? Jakby na podbiciu, na bazie znajduje się woda. Nie ma tam tej kolorystyki. Jest tylko woda i zostaje nam potem sam brokat. Więc może można by było to ugryźć w inny sposób, czyli nabrać sobie trochę więcej, wiecie, tej wody i tu porobić takie i zobaczymy. Takie o. Albo po prostu nanieść na to. Tylko że on nam to tak samo zmoczy, co oznacza, że faluje się nam ta nasza kalka, no bo to jest kaleczka. Zobaczcie, to jak wyschnie, nie zostanie śladu w ogóle tej bazowego jakby koloru, którego no tutaj, jak mówię, nie ma. Zostanie sam brokat. Wygląda to, wiecie, pięknie, bo się tylko mieni, a nie mamy tutaj tego podbicia kolorystycznego tak naprawdę, więc jak sobie tak tu posmeracie, o na przykład tak delikatnie, to będzie tylko taki, potem jak wyschnie, pozostanie sam brokat. Nie chcę tutaj przesadzać, bo nie chciałabym przedobrzyć. Chcę, żeby to było takie bardziej naturalne wykończenie. Ale to tutaj zostawimy, zobaczymy, jak to wyschnie. Odkładam na bok. Taki miałam tutaj zamysł, żeby tutaj nic więcej nie robić. Nie jest to wcale tak prosto, wiecie, ja czasem mam jakieś mnóstwo pomysłów, ale w gruncie rzeczy ostateczności potem ciężko jest je jakby zrealizować, bo tak jak tutaj, no niby mi się podoba ten pomysł, ale trudno jest przymocować kalkę do, wiecie, do podłoża, ponieważ kalka łapie wszystko, wszystko widzimy, jest widoczne bardzo. Co to oznacza? Oznacza to, że gdybym nałożyła klej tutaj na ten papier biały, no to zaraz by to było widać. Niestety tak to z kaleczką jest, więc wyszukuję tych miejsc, gdzie na przykład, no tak jak tutaj jest nałożony ten embossing. Tu w tym momencie, w tym listeczku mamy szluz, no bo on jest cały tutaj w embossingu, ale już na tym kwiatku jest troszkę gorzej, prawda, bo mamy więcej tych kalkowych miejsc. Tu jeszcze sobie trochę damy, aczkolwiek też nie ma co przesadzać. Tutaj może, o widzicie, tym bardziej, że tu jeszcze to mamy takie na oko trochę trafiłam. Zobaczcie, trzeba bardzo się starać, żeby tu, no i sobie sprawdziłam, zrobić to tak. O, może tu ładnie ten listeczek wyjdzie. Co sobie tu można zrobić? No, położyć kartkę. Najlepiej przez coś dociskać i czasem fajnie takie doświadczalne prace robić, przyznam się szczerze. Ja mam taką znajomą, która na przykład jak przychodzi do mnie, zamawiała kartki, to zawsze mówiła, ale takie ona zamawiała często też do swojej koleżanki na urodziny, czy tam raz pamiętam na ślub, no. I mówi, jak najbardziej naturalistyczna, taka bez żadnych nie wiadomo czego, bo ona lubi takie właśnie naturalne rzeczy, jak najmniej przesadyzmu, no więc zawsze jak wiecie, że sobie dam moją pincetkę tu, tą starą, ale może złapię.
Więc zawsze jak robię takie bardzo proste projekty, to przypomina mi się właśnie Jola, która zawsze u mnie, i zresztą ją pozdrawiam, chociaż Jola raczej nie ogląda YouTube'ów, no ale pozdrawiamy. Której zawsze właśnie takie karteczki robiłam. O, i teraz trochę inaczej nam się ułożył, ale całkiem ładnie wygląda. Może bym nawet ten płateczek tutaj zdjęła i go dała na górę. I to, że w niektórych miejscach nam, widzicie, ta kalka się troszkę odklei, ona się robi taka w górę podnosi, to też nie wygląda źle. Bardzo naturalnie się ładnie te płateczki w górę unoszą, tylko nie chcę, żeby tak całkiem się podnosiły, ale na przykład tylko końcóweczki. Można też trochę sobie ołówkiem czy czymś gładziutkim, taki kwiatek, o, jak go wytniemy, to możemy sobie tak podkręcić te końcóweczki, żeby się trochę podniosły do góry. No i dla mnie osobiście to już w tym momencie jest ta kartka gotowa, słuchajcie. Szok, nie? Prawie nic tu nie ma, ale słuchajcie, ma to swój urok. Ja sobie tutaj teraz wyjmę Decomixa i spróbujemy tutaj podkręcić atmosferę na tej kartce. Zaraz zobaczymy, czy tylko tymi dużymi, czy też znaczy się w sensie, czy tymi małymi, czy tych płaskich, może nie. Tu w ogóle są takie maleńkie pierdusiczki, o zobaczcie, takie mini, które przy odrobinie cierpliwości można tutaj zrobić jako środek tego kwiatuszka. Zobaczcie, ale to są takie naprawdę mini, one mają chyba milimetr tylko. Wymaga to nerwów ze stali, przyznam się, bo to wiecie, się przenosi, łapie się, ale efekt zaraz zobaczymy. Mogę dać trochę większe, trochę mniejsze. Żeby to było różnorodnie. O, spójrzcie, ten środek taki bardzo, tu jeszcze takie milimetrowe bym poszukała. No, super fajnie, tylko teraz to trzeba przykleić. Tutaj już trochę więcej potrzeba no to cierpliwości. Tym bardziej, że te drobniutkie zawsze nam spadają na dno albo w ogóle tu zostają. Czekajcie. Nie, to wysypię tutaj, bo one zawsze mi się tu wysypują. No a teraz się nie wysyp. O, są dobra. Są takie pić malutkie. Jeżeli ktoś z Was ma nerwy ze stali, czyli teoretycznie każda skraperka powinna mieć, to właśnie w tych Decomixach właśnie po to są te drobineczki maleńkie, żeby właśnie takie wykończenia sobie robić. Dobra. Milimetrowe to są takie. Ok. Dobra, skoro już to wysypałam, to może poszukamy takich tych płaskich. Nie chcemy trochę wypukłych. Przydało mi się takie całkiem maleńkie maleństwa. Rany, powiem Wam, że ja sobie zawsze tak przykładam, a potem i tak jeszcze to zmieniam do samego końca, bo to tak wizualnie zupełnie inaczej potem wygląda. W każdym bądź razie, no tak mniej więcej o to chodzi. Tutaj mamy dwa te same, to nie, tu by się przydał taki mini jakiś, nie wiem czy jeszcze je tu mam, bo ja tak dosyć dużo używam tych Decomixów. Nie, ten to już taki stożek mi tu nie pasuje. Nie, ten płaski też nie. No może to na razie zostawię, nie będę tu na siłę nic, wiecie, wyszukiwać, a
Widzę, że tu zostały mi chyba już tylko te średnie, ale mniej więcej tak bym to widziała. Czyli taki totalny minimalizm, już nie dodawanie tu niczego. Ja sobie teraz, słuchajcie, muszę zebrać to na kartkę, żeby nie zmarnować ani okruszynki. Jak to sroczka ma, to wiecie, każdy diamencik na wagę złota. Spójrzcie tylko na to. To są wszystko diamenciki. One są takie maleńkie. One mają chyba 1 mm. Na razie zamykam, żebym sobie gdzieś nie wysypała. No i jedziemy, słuchajcie. Jeszcze mi się klej zatkał. No tak, bo zostawiłam otwarty. No przecież. Jak żeby to mogło być inaczej? Ale ja ogólnie zauważyłam, że właśnie teraz ten, który mamy, ten taki rzadszy, że się bardziej tak jakby przytyka. Ok. No mogłam w sumie to całe wydziabać tutaj klejem i one by się same przykleiły. Prawda? Ale zobaczymy. Sobie tu tak pojeździmy. To jest klej, który po wyschnięciu robi się przezroczysty, więc myślę, że nie będzie z nim problemu. A to nie to. Gdzieś mi tu uciekła jedna, tak jestem pewna, że miałam tu jeszcze. Gdzieś tam się znajdzie. I tu sobie zrobię to samo, czyli tak pociapciałam. A teraz polecę. Przynajmniej się będzie od razu łapać. Wyschnie, to nie będzie widać już. Zostaną tylko te, wiecie, ten błysk zostanie. Tu bym chyba zrobiła ten większy taki u góry. I one sobie teraz, wiecie, wyszuszą się. Dobra. I taka dziubaninka. Słuchajcie, i to jest wszystko, co chciałam na tej kartce zrobić. Minimalizm totalny, ale zobaczcie, jak nie straciliśmy uroku tych pięknych papierów czerpanych. No tu musimy poczekać, aż to wyschnie. Sobie tu troszeczkę podniosę w górę. No i no i napis jeszcze, ale wiemy, jak to u mnie jest z napisami, więc ja myślę, że ten napis tutaj też doda uroku. Jeszcze zanim skończymy, to sobie pewnie sięgnę po jakiś napis i zaraz tutaj przykleimy. To by była ta jedna opcja. Na razie odłożymy, zobaczymy, co tu się dzieje na tym. Widzicie, robi się, fałduje się. No niestety, ale kalka techniczna jest cieniutka i naprawdę trzeba uważać bardzo mocno, jeżeli chodzi o klejenie. To samo też, no wiecie, jak robiliśmy, jeżeli ktoś brał udział w moich warsztatach online, tam też tworzyliśmy właśnie z kaleczką nieraz już, więc tam też zawsze to podkreślam. Teraz się zastanawiam, którą stronę, może tą bardziej żółtą na górze. No i powiem Wam tak, no musiałabym to przełamać, chociaż nie wiem, jak to zrobić, bo się boję, że zniszczę, ale chyba się udało. Tu mi się wydaje, że trochę nierówno. Czy taką kartkę robiliście z samego czerpanego papieru, nic innego? Tu trochę się to... Ale myślę, że... Jeju, jakie to tak dziwne, słuchajcie, no zawsze jest baza, jest wszystko. I tak sobie zróbmy. I spróbujmy to teraz w ten sposób zrobić. A tu myślę, że albo to podkleić klejem, ale tu widzicie, to nie jest dziura. No po prostu on tutaj się tak rozwarstwia. To jest papier czerpany. On jest no jakby tworzony z takich z masy papieru. Takie warstwy się tworzą, więc widzę, że nie będzie z tym. No i tak to mamy.
Nie wiem, ja myślę, że jak tu się życzenia wklei, też to będzie, wiecie, wyglądać zupełnie inaczej. I tutaj wymyśliłam sobie, żeby zrobić wianek z tych elementów. Jak on mi wyjdzie, nie mam zielonego pojęcia. Też przyszło mi do głowy, żeby przełamać go troszeczkę takimi właśnie kalkowymi elementami, żeby on nie był taki, wiecie, całkiem złoty, aczkolwiek no, może się okazać, że taki całkiem złoty w zupełności wystarczy i będzie fajnie wyglądać, to się zaraz okaże. Sobie tylko zerknę, czy mi się telefon nie rozładowuje, słuchajcie. No przecież jakbym zgadła, oczywiście, że się już rozładowywał, był czarny ekran, dobrze, że ja mam jakiś... I teraz musimy to porozcinać, bo wiecie, nie da się tego tak zgiąć całkiem, a chciałabym, żeby tu ładne te kółeczko jednak takie nam w miarę zgrabne wyszło. Może gdzieś takie jak tu ten środek tej taśmy. Zawsze sobie tam możemy jakąś pomocną dłoń zrobić. Chociaż to ta moja taka nie bardzo była. Nie chcę tak mocno naciskać, bo boję się, że potem tego nie zakryję tymi elementami moimi, ale raczej tak, bo tutaj idzie ten... I spójrzcie, pięknie ten... Chociaż mógł być wyżej. Nie, dobra, już nie kombinuj szlikowa. Tutaj mi się nie doembosowało, więc go gdzieś tam potem schowiemy na spód. A te sobie możemy pociachać na takie piękne kawałeczki. Zobaczcie, tu w ogóle nie widać, że mamy obcięte, nie? I spróbujemy. No to przyszło mi do głowy, więc wiecie, jak coś przychodzi do głowy, to trzeba próbować robić. Więc robimy. Może inaczej. Zaczniemy sobie od miejsca, w którym może ja bym tutaj jakoś potem to wykończyła. I jedziemy tak. Ta pierwsza warstwa musi nam się złapać, zrobić nam to kółeczko. Choć tak przeczuwam, że wcale nie będzie łatwo, ale my nie damy rady. Tu możemy jeszcze może z tych większych kawałeczków tak to zrobimy. Słuchajcie. A potem między nimi pójdą te uzupełnienia, nie? Zrobimy takie, że nie muszą być przyklejone wtedy tak na płasko, tylko będą troszeczkę w górę odstawały i zrobi się ten cały tłok nam. Najwyżej sobie jeszcze dorobimy, jakby zabrakło, ale myślę, że powinno wystarczyć. Ok. Tutaj chyba tak poszedłby ten ostatni. No to tak go zrobimy. Kochani, nie bójcie się eksperymentować. Jak coś przychodzi Wam do głowy, to po prostu to róbcie. Mnie oczywiście nie wszystko wychodzi, mimo że jest pomysł. Tu w kaleczce jest fajnie, bo sobie tak jakbym miała dwustronne. Odwracam w drugą stronę i mogę dociąć. Oczywiście, że nie zawsze wszystko wyjdzie, tak jakby sobie to człowiek wyobrażał, jak mu to przyszło do głowy. Ale z drugiej strony, słuchajcie, nigdy nie wiemy, co nam wyjdzie. Może się okazać, że to będzie jakiś fajny pomysł. Więc czemu nie próbować? Tu sobie porobimy takie gadziorki małe, które będziemy wtykać tam między te elementy. Tu trochę taki dziwny ten liść wyszedł, ale zobaczymy, jak się go tam da upchnąć, to go upchniemy, a jak nie, to będziemy kombinowali. Tu mamy jeszcze taki fajny, długi. Ok. To może teraz, słuchajcie, faktycznie to był dobry pomysł z tymi takimi przezroczystymi zupełnie, żeby one nam ładnie tutaj narobiły zamieszania. Ten się urwał, jak go wyjmowałam z wykrojnika. No bo to jest kaleczka taka cienka, no to wiadomo, nie? To był taki najbardziej zbliżony wykrojnik, który mi tu pasował, ale też może nawet dobrze, że nie jest taki identyczny, nie są te listeczki, bo to też zrobi trochę roboty. Spróbujemy sobie też tą kaleczkę trochę wygiąć. Nie chcę jej przełamywać, żeby mi się nie zrobiło, wiecie, złamanie, tylko właśnie sobie złamałam kredkę chyba moją do podnoszenia. I tak tutaj, wiecie, taki sztuczny tłok, a potem jeszcze na tym, no i tu niestety, ale musimy sobie podkleić tą kaleczkę trochę. Zobaczymy, jak to jedzie. No, wydaje mi się, że to całkiem fajnie wygląda.
Słuchajcie, chyba pierwszy raz robię na papierze czerpaną kartkę. Ale tak zupełnie, że nie mam żadnego skrapowego ani nic, ale one są, słuchajcie, tak piękne te papiery, że aż żal cokolwiek tutaj zrobić na nich. I tu mogłabym na przykład wykorzystać to, bo nie wiem, jak to zrobić. Bo tutaj będziemy mieli jakieś wykończenie, prawda? Może tu jakieś kwiatuszki się porobi. Chociaż nie wiem, czy nie sam wianek. Nie ma lekko. I tu sobie trochę w tę stronę, ale to, słuchajcie, to musi być takie tylko zawijanie, żadnego gwałtownego pociągnięcia, bo kalka bardzo szybko się nam może zniszczyć. Ja używam kaleczki tutaj, ona też jest, nie wiem, czy jeszcze jest na sklepie. Słuchajcie, wszystkie uzupełnienia pojawią się na początku września wraz z premierą jesieni skraperki. Ja też przypominam cały czas o zabawie, która trwa na fanpage'u. Można zgarnąć dla siebie i dla przyjaciela kit, zestaw warsztatowy z dostępem, pełny zestaw z dostępem. Zajrzyjcie tam na fanpage'a. Zabawa cały czas trwa aż do premiery. Wystarczy zrobić pracę pod tytułem jak ja widzę jesień. Zobaczcie, i teraz nawet fajnie te kawałeczki takie tych listków mogę pięknie wpleść między te elementy. Nawet ten, który mi się tutaj nie doembosował, ma swój urok. I możemy go tu ładnie doczepić. W związku z tym, że i to jest kalka, więc jakby mają ten wspólny mianownik. Mimo że to jest wyembosowane, to widać, że to jest kalka. Na tych krawędziach się to pięknie nam tam układa. Słuchajcie, no nie wiem, co zrobić teraz. Czy dać tu tego kwiatuszka, czy nie. Może by to tu tak ładnie wyglądało. Tu mamy tego jeszcze jednego. Uwielbiam wycinać w kalce, choć tutaj łatwo o błąd i ona tak, wiecie, szybciutko się też przerywa, ale jeżeli chodzi o wycinanie, to taka przyjemność. O, to przejechałam sobie trochę za bardzo. No i na tej samej zasadzie, że bardziej kręcimy, wiecie, obrazkiem niż nożyczkami, bo zaraz zobaczymy tu. Ojej, jak one ładnie się tak, może trochę niżej, żeby takie bardziej kółko zachować w tym. No, sama nie wiem. Tutaj mamy to pobrokacone. Nie wiem, czy mnie się to będzie podobało, takie pobrokacone. Ale może tutaj dodamy brokatu też na tym, co mamy. Ale on to chyba by bardziej tak na te boczki, bo tutaj gdzieś, ale nie na wierzchu. I tak, nie wiem, coś mi tutaj jakby u dołu brakuje, ale może to tylko taka moja... Spróbujemy to zamocować, zobaczymy. Jak nie spróbuję, to się nie przekonam. Tu mi się podoba, że tak ładnie to się podnosi w górę. Może tak ładnie, nie? Może tu gdzieś wepchnąć listka. No nic, słuchajcie, ale pomysł zrealizowany i w sumie bardzo się cieszę z tego. Tutaj mogę założyć, bo tu są takie, widzicie, te listki rozłożone. Teraz zobaczymy, czy ten od spodu. No, myślę, że tutaj całkiem ładnie wygląda ten od spodu nałożony. Nałożymy tu kleju trochę i spróbujemy go tu wsunąć. Siach. Teraz pod wpływem kleju to się podnosi do góry, więc ma to w sobie swój urok. Choć nie zawsze tego chcemy, to tutaj sobie małego troszkę podkleić.
No i nie wiem, czy pod spód, czy lepiej tu. Czy może tu zrobić taką kompozycję w dół? Słuchajcie, nie jest wcale lekko, przyznam się Wam szczerze. Widzicie, tu się już trochę faluje. No taki urok. Zaraz sobie to tutaj przewachlujemy. Raczej już się to tak nie wyprostuje, ale ciach. Nie, wygląda to całkiem zacnie. Może mogłabym tu połączyć te dwa kwiatki ze sobą i zrobić z tego jeden i wtedy by to fajnie wyglądało, ale to potrzebuję jeszcze ich trochę wyembosować. To wyembosujemy sobie razem. Chwila, wezmę tylko kalkę. I teraz się zastanawiam, czy mówiłam Wam, bo zaczęłam wątek o kalce, czy go zakończyłam, że 110-gramowa kaleczka taka jest dla mnie najlepsza do embosowania właśnie takich elementów, które wycinam potem i używam do prac. To by był ten, właśnie ten mały, który mi upadł. No i tak to w życiu bywa, nie? Myślę, podniosę sobie później. Ok. Odtłuściłam sobie powierzchnię. Teraz sobie pięknie stempeleczek odbijemy. Jeżeli robię takie właśnie na wycinanie, no to trochę wyżej. Nie muszę się martwić o to, czy mi się tam coś nabrudzi wokół i odbije, bo i tak wycinam sam kształt, więc tu mi aż tak nie zależy na tym. Dociskamy. Weźmiemy sobie teraz papier. Musimy na czymś tu, chyba mi się tu nie przyklei, puder i pięknie po kwiatuszkach jedziemy. Oj, trochę sobie powstrząsamy, żeby się fajnie osiadło. O, zobaczcie, dzięki temu odtłuszczeniu powierzchni to ten klej i w ogóle puder, który potem posypujemy, te miejsca łapie się tylko na klej, a nie wokół. No wiadomo, też dotykamy tłustymi palcami papier i tak dalej. To wszystko może potem złapać ten puder, a dzięki temu, że sobie go odtłuścimy, to łapie nam tylko tam, gdzie trzeba. Włączamy nagrzewnicę i nagrzewamy. Najpierw sobie troszeczkę od dołu, z taką dystansem, odległością, żeby nie za blisko. I teraz pięknie. Nagrzewnica też musi się troszeczkę nagrzać, chociaż ta teraz, którą mam, się dosyć szybciutko nagrzewa, więc nie ma z nią większego problemu. I zobaczcie, nie wiem, czy będzie to fajnie widać. Myślę, że tak. O, widać ładnie. Jak nam się topi ten puder. I jeszcze z drugiej strony. Niezbyt blisko i też niezbyt długo w jednym miejscu, bo wtedy się nam bańki robią, czyli może się ten puder zagotować i takie nieładne zrobić, nie? Takie purchadełka, co się zrobi. Już sobie odcinamy i zobaczymy, czy ten pomysł był dobry, czy nie. Będę potrzebować same te kwiatuszki. Zobaczymy, czy z takich elementów da się stworzyć przestrzenny kwiatek. No wiadomo, spróbować trzeba, prawda? Mamy tutaj. Ok, teraz sobie zamknę. Obcinamy sobie drugiego kwiatorka. Swoją drogą, jakby kilka takich wyciąć i połączyć je w środku, i jak nałożymy klej, a nam się podnoszą te końcówki do góry, to można by zrobić takiego przestrzennego właśnie kwiatuszka. Ciekawe, jakby to wyszło, bo on jest taki fajny, drobniutki, malutki. Może spróbujemy, co wy na to? A niech tam, nie? Przynajmniej zobaczycie, czy warto, czy nie warto.
Zawsze to lepiej na cudzych błędach się uczyć. Wyginamy lekko. Ja sobie go tak wygnę. Słuchajcie, nalejemy kleju. Połączmy to. Możemy też to połączyć takie mniej. Nie, dobra, na razie zróbmy tak. Nie przesadzam. O, jeden. Jezu, jak to fajnie wygląda, słuchajcie, czyli normalnie z takich, i spójrzcie, on się już podnosi do góry, bo ta wilgoć powoduje, że ta kalka troszkę się w górę wznosi, co czasem taka, jestem zdziwiona, bo chociaż ja tutaj tam taką dosyć sporą kroplę zrobiłam po to, żeby właśnie to się podniosło, bo zasadniczo to nakładam to w miejscu, gdzie jest ten embossing, więc on jakby nas odgradza od tej kalki troszkę, ale jednak jak widać, ale super, powiem Wam, że zacnie. Spójrzcie, jak to ślicznie wygląda. I jedziemy następną. W sumie nawet 3 wystarczą. O, jakie to jest piękne. No słuchajcie, wyszło naprawdę prześlicznie. A teraz można by zrobić jeszcze takie tutaj mniejsze do środka. Już nie chcę tam kombinować za bardzo, ale jak robimy, to spróbujmy. Zobaczcie, zrobić to tak, żeby zrobić z tego taki zupełnie mniejszy kwiatuszek, bo się da, żeby takie warstwy się tam nam zrobiły. Rany, jak to wyszło ślicznie. I teraz trzeba by było siachnąć i rozbić. I jechać tak jeszcze tu mniej. Nawet bym to jeszcze bardziej skróciła. Bo i tak będę tu środeczek dawać z tych dekomiksów, więc nic mi nie zaszkodzi sprawdzić. Nie będę go zaokrąglać, bo on się za chwileczkę sam podniesie. Zobaczcie, jak on się popodnosił fajnie. No nie wierzę. Słuchajcie, przez przypadek odkryłam naprawdę fajny sposób na śliczne kwiatuszki, bo mi się bardzo podoba. Bez użycia wykrojników materiału ani flamiranu. No nie do wiary. Nie, słuchajcie, ja jestem kupiona. One wyglądają uroczo. I jeszcze tutaj teraz, tylko tu potem trzeba skracać, nie? A tutaj taki malutki, może ten tu, o, ten z boku. Nie do wiary. Znaczy, mnie się podoba oczywiście, wiecie, każdy ma, ja zawsze powtarzam, inny gust, inne. Mnie się podoba. I tu, tylko muszę tym kalką w górę, znaczy się embossowaniem. Ojejku, jaki słodziak. O, troszkę takie tu trzeba się... Dobra. No to więc tu przydałby się już ewidentnie jakiś nasz piękny cyrkon. Ale ten tu, o, taki stożkowy. Bo tutaj raczej te perełki są białe. Tu jest sekin, albo mnóstwo tych takich błyszczących też. Tych, nie? Też by można było tu poukładać, ale chyba mi się podoba ten bardziej. No może taki biały, słuchajcie. No też z tym białym też ładnie, ale ja chyba zostawiam ten. Nie, no ja jestem zaczarowana. Bardzo mi się ten efekt podoba. No i taki widzicie, przy okazji takiej pracy też się coś ciekawego odkryło. Chociaż trochę dla mnie on tu jest taki zamiedziany, ale... O! To jeszcze bym coś pododawała tych gałązek, ale nie będę już dzisiaj chyba Wam tu tak długo Was trzymać. Bo tu by jeszcze tak fajnie było coś wyciąć i coś przykleić. Tak, o.
Może w sumie ten już by tu A, bo ty mi się tutaj łobuzie zagiąłeś do góry. Widzicie, ja go nie widziałam. No tak, bo on jest przyklejony na klej, więc dobra, on się będzie trzymać. Powiem szczerze, że tutaj trochę chyba to jest zamiedziane. Spróbujemy cekina. Ten cekin chyba bardziej siedzi tutaj kolorystycznie, ale no to już zostawiam decyzję Wam. Jestem ciekawa, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takiej formie. Może lepiej by było i w ogóle dajcie znać, czy też go podbić na papierze takim kraftowym, tą kompozycję tutaj, czy zostawić. Tak. Ojej, słuchajcie, ten kwiatuszek wygląda uroczo, słuchajcie, czyli zrobienie z takich, zobaczcie, ze stempla można w taki sposób kwiatusia. Teraz się zastanawiam, czy w ogóle tutaj nie zrobić, o właśnie, i zrobić w kółeczko, a nie w dół, bo jak teraz dam tego kwiatka przestrzennego, to się tutaj zrobiło to, czego mi brakowało. Dobra. No jejku. Powiem Wam, że fajnie, taka prosta rzecz, a wydaje mi się, że to ładnie wygląda, no aczkolwiek ciekawa jestem, co Wy na to. Jeszcze sobie teraz tu spróbujemy poszaleć, ale też tak z umiarem, bez przesady, jak to się mówi. Ja mówię bez przesady, no ale różnie u mnie z tym bywa. Rozrobimy sobie troszeczkę, dałam za dużo wody, ale zaraz, zawsze sobie lepiej, wiecie, wziąć karteczkę, ale raczej akurat te moje akwarele dosyć fajnie chlapią, że tak się pochwalę. Ale wiecie, o co mi chodzi, że one nie robią takich wielkich kropel, tylko faktycznie tak jak sobie leciutko paluszkiem porobię, to one tak, o. Ale ja tu chciałam tylko trochę tego złota, tak delikatnie bardziej niż... Dobra. No powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Prościutka, fajna kartka. Dajcie tylko znać, bo zawsze mogę to odciąć i przykleić to na bazę kraftową. Zresztą zobaczymy zaraz, jak to by było wyglądało. A może faktycznie na tej kraftowej bazie by to miało taki chyba lepszy urok, nie? Bardziej by się podbijały te elementy wszystkie. Dobra, ja jeszcze sobie teraz tutaj zerknę po jakieś napisy i wykończymy sobie karteczkę. I raczej jestem za tym, żeby tutaj... O kurczę, znowu sobie nie zamknęłam pędzelka. Czekajcie. Jestem za tym, żeby to umieścić na kraftowej bazie. Też będzie takie bardziej stabilne. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj wygląda. Fajnie ten kraft od spodu nam podbija ten cały wianuszek. Tak zrobimy. Poszukam papierów i przełożymy sobie to na kraftową bazę. Więc dajcie mi chwileczkę i zaraz jedziemy dalej. Dobrze, słuchajcie, sięgnęłam sobie znowu po ten bloczek tutaj z Actiona. Ciach. I tu musimy sobie zrobić troszeczkę wyższą tą bazę. I teraz jak to zrobić, żeby tutaj nie stracić tego? Ja wiem, ja to miałam tak przetarte, więc lepiej mi się to tutaj wyrywało. Może teraz mam trochę jakby dalej tu od brzegu w tym momencie, ale myślę, że to nie będzie przeszkadzało. Zawsze też mogę jeszcze przyciąć z tej strony, ale już myślę, że to nie będzie problemu. Chociaż bo nie chciałabym tego teraz, wiecie, tu zniszczyć sobie, bo to tak fajnie jest ta strona. Ale to się fajnie obrywa. Tak wiecie, żeby tu było teraz równo z jednej i z drugiej. Ok. No i zróbmy to. Nawet całkiem fajnie się to oderwało. Jeszcze mogę to tak postrzępić, żeby taką nierówność zrobić. I teraz sobie przyłożymy. Ja to tak zrobię, tak. To sobie tu zaznaczymy, tu. Aha, ja tego nie przykleiłam. Dobra, zaraz go przykleimy. I tu. Albo był przyklejony, a jakoś od lasu nie był przyklejony. Nie widzę tu kleju.
Może jeszcze jak będę potem robiła, to sobie tutaj takie większe te gałązki dotnę i zrobię to gęstsze. Słuchajcie, no powiem Wam, że dzisiaj to było dla mnie w ogóle jakiś kosmos. Tutaj jest super, jeżeli chodzi o pracę. Ja zawsze takie kartki, słuchajcie, no na Boga, to na papierach skrapowych, ale przyznaję się Wam, że super czasem tak się wyrwać z tego wszystkiego i stworzyć taką zupełnie inną formę. Czy wiecie, no forma, no kartka to kartka, ale jednak mamy tu trochę inaczej to. No, czyli tu mamy tam 11 i niecałe 11. Dobra. I teraz sobie tutaj... Ojej, no tak, no słuchajcie, no nie da się ukryć, że ten kraft pięknie nam podbija. Pięknie nam podbija to. Jeszcze troszeczkę zwężymy. Cudownie podbija. I ten papier też jeszcze takie ma złote chlapania teraz, więc ja nawet tutaj to chyba zrobię na takim płaskim. Nie będę już tego podwyższać. Bardzo ładnie to siadło. Piękny jest ten papier, Kasiu. Raz jeszcze Tobie bardzo dziękuję, bo to też zmusiło mnie trochę do pokombinowania, do zrobienia czegoś zupełnie innego, bo nie chciałam, żeby te papiery po prostu gdzieś, wiecie, zmarnowały się jako, nie wiem, jakieś zupełnie niewidoczne tła. Trochę to, ale zobaczcie, nawet jak to przygięłam, to będę czyścić zaraz, to i tak ten kwiatuszek się podnosi fajnie w górę. Wygląda on uroczo. Zobaczcie, ile sklepań. Posiłkuję się tutaj napisami z Mintaja, z kolekcji Rustic Charms i mamy tutaj, słuchajcie, no, mnóstwo takich fajnych. Ten Rustic ma takie bardziej, no, takie przyjacielskie, rodzinne określenia tutaj, tak bym rzekła, poczytam razem, ręcznie tworzone. Życie jest za krótkie, aby czekać. Wybierz radość, cudownie, mam cudowne życie, szczęście tworzy się w domu, piękno jest w Tobie. A możemy takie, zobaczcie, piękno jest w Tobie dla przyjaciela, dla kogoś bliskiego, takie bardzo motywacyjne. I teraz nie wiem. No i widzicie, i tu przychodzimy teraz do sedna w ogóle mojego skrapowego bytu. Ja sobie to podkleję jeszcze na tym papierze kraftowym, żeby to się troszeczkę zrobiło takie sztywniejsze, bo tak to jest mięciutkie, a tak mogę dużo z tym zrobić. Nie, czy sobie to tak przestrzennie podkleić, czy... O, piękno jest w Tobie, może tu? Nie, no ja jestem chora. Specjalnie dla Ciebie, uroczy chaos, inspiruj się dobrem. O, słuchajcie, to też jest piękne. Inspirować się dobrem. Zawsze. Dobro zawsze, słuchajcie, ja uważam, że powraca. Trzeba być dobrym dla innych, serdecznym. Ja uważam, że to zło do każdego wraca. Tego się trzymam, żeby starać się przynajmniej być dobrym. No wiadomo, wiecie, bywają słabsze dni, tak jak u każdego, ale zawsze się starajmy. A to może być jakaś taka urodzinowa, czy też tam, nie wiem, albo tu. No i co ja mam Wam powiedzieć, że zaś nie wiem, gdzie mam to napisać. Pewnie będziecie się śmiać ze mnie. Dobra, powiedzmy, że zostawię je na razie tutaj, a gdzie pójdą ostateczności, to się okaże. Albo tu? O nie, tu mi się chyba tutaj podoba. Na razie go tak tylko przykleję. O, a Wy dajcie znać. Ja już tu chyba 3 pytania zadałam. Dajcie znać, gdzie napis, dajcie znać, co sądzicie, dajcie znać, co... Piękno jest w Tobie. O, nie? I tutaj by można też to było zrobić na podwyższeniu, na takim, wiecie, na kosteczce, żeby to było tak wyżej tutaj. Tutaj nie mamy takiej dużej przestrzenności, więc myślę, że ten napis fajnie tu podniesiony
by się mógł sprawdzić, ale w związku z tym, że ja, wiecie o tym, nigdy nie wiem, do kogo kartka trafi, więc tak gdzieś te napisy robię tak bardzo tymczasowo, żeby ewentualnie można było je zmienić. Moi drodzy, bałaganu narobiłam tutaj fest, ale przyznam się szczerze, że bardzo mi się podoba, że fajnie to wygląda. Wiecie, co mi się jeszcze przypomniało, ale ja nie wiem, czy ja bym tego teraz nie zmaściła, bo ja mam taką... tylko czy ja to znajdę, słuchajcie, bo moje dziecię tutaj robiło mi porządki, ale już to widzę, więc chyba jednak to znalazłam. Okej. To jest... Czekajcie, bo trochę słonko wyszło i... Lekko musiałam przyciemnić, bo słonko wyszło i potem takie jest To jest, słuchajcie, tylko trzeba to dobrze wymieszać. Tusz akrylowy, Acrylic Inks 13 Arts, Glitter Old Silver, brokatowy, srebrny. To jest taki, tylko nie wiem, czy on mi się wymiesza. To tak pięknie pisało, jak to się nazywa. Tylko żeby miała dobry wzrok miała, to by było lepiej, bo tu po polsku pisze wodny tusz akrylowy. Ale on jest z brokatem i on tak fajnie daje taki efekt, to jest takie srebro, ale takie złote srebro, stare srebro, nie wiem jak to określić. I jak się takie fajne krople porobi, widzicie, to one potem tak fajnie wysychają, tylko czy one mi tu będą pasowały kolorystycznie do tego, to ja nie wiem. Raczej to trochę w srebro idzie, więc tak, no i już dobra, los zadecydował, gdzie to będzie. Nie wiem, czy to teraz się dobrze stało. Nawet już nie pytam was, czy sądzicie. Bo już kropla spadła, więc już tego nie cofnę. Ale może to całkiem fajnie wyglądać. Tylko trzeba pilnować, żeby to leżało płasko teraz. W sensie płasko, równo. Żeby się nie podnosiła ta kartka, bo spłynie ten tusz. Wiecie, co mam na myśli? Musimy, żeby on nie był pochylony, bo się to wszystko rozdziabga. Ale dobra, powiedzmy, że jest ok. Spadła kropelka, no to już trudno. Tak bym się zastanawiała, a tak los zadecydował. No to może niekoniecznie były potrzebne 3. W każdym razie bardzo fajne one są. Ja muszę sobie zerknąć, bo ja kupiłam to w zielonych kotach, czy tam jakieś inne kolorki są, bo on cudownie się z nim pracuje. Nie próbowałam nim chlapać, żeby na przykład sobie nalać, troszeczkę rozcieńczyć wodą i chlapania robić. No pewnie sam ten brokat zostanie, bo to jak wysycha, to potem tylko jest ten brokat. No ale to zobaczymy. Zastanawiam się, czy ewentualnie można go zebrać, jak się człowiek machnie. No niekoniecznie, bo w ten papier, nie wiem, czy teraz sobie tego trochę nie popsułam tymi kroplami tu. No ale już, no wiecie, nie cofnę tego. Jeżeli wam się nie podoba, to już wiecie, żeby tego tak nie robić. W każdym razie te karteczki wyszły. Teraz muszę to cofnąć, żeby sobie nie podziubać tu tego, bo chcę tę kopertkę tu położyć. Kasiu, raz jeszcze Tobie z całego serca dziękuję. Naprawdę przyjemność była pracować. Przecudne są te papiery. W ogóle papiery czerpane, takie bardzo, wydaje mi się, zapomniane troszeczkę. Miały swój taki złoty czas, kiedy gdzieś tam i na zaproszeniach ślubnych było ich więcej widać. Teraz tak troszeczkę jakby mniej. A powiem wam, że one mają ten swój urok, czyli mają w sobie coś takiego, co jakby samo w sobie jest elegancją, że nie musimy zbyt wiele, wiecie, w nich ingerować. No zresztą tak jak sami widzicie, nie ma tu żadnych papierów skrapowych. Ja teraz widzę, że to był naprawdę błąd, że ja to tam chlapnęłam, no ale... Chociaż z drugiej strony zobaczymy, jak wyschnie, wtedy się będę martwić. Także było mi ogromnie miło z nimi popracować, pokombinować, podoświadczać. Cieszę się bardzo, że takie prace powstały, że troszeczkę to jest zupełnie inne niż zwykle u mnie się dzieje. Że też Kasiu zmobilizowałaś, sprawiłaś, że no, trzeba było pokombinować tutaj i też przy okazji się dobrze pobawić, a nie być takim spiętnym, wiecie, i tylko z krapowych papierów. Cała jestem świecąca teraz. Bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał, że był też takim trochę doświadczeniem dla was, że też było to coś nowego i też sprawiło wam radość i też popróbujecie takich u siebie innych form tworzenia kartek. Ja się bardzo cieszę. Raz jeszcze, Kasiu, bardzo tobie dziękuję.
dziękuję, a Was zapraszam już do kolejnego filmu. Mam nadzieję, że też równie ciekawego. To się okaże. Dobra, ja uciekam. Słuchajcie, miłego, cudownego wieczoru Wam życzę i całego tygodnia. Do zobaczenia. Uważajcie na siebie. Pa, pa.